Nonang di lapo Sikomatu. Tortor ponco-ponco di Pesta Batak. Panggurit M. Tansiswo Siagian. So binoto bonsirna nunga gogo-gogo soara ni jolma botari i marnonang di lapo Sikomatu. Lapo siang kopi malam tuak. Pintor jongjong muse Ama Billem mangalusi Ama Parange. Ianggo punta na jolo da, sumalin ma betengna. Ndang songon hita saonari, atik pe nunga tumorop jala dao tumimbo parbinotoanta, huhut dao ummaju. Alai andul dumenggan dope sinauju i molo taringot tu pangalaho. Tabereng ma hita sinuaeng on. Isarana ma boha dengganna markesenian di ende dohot musik nang paradaton nunga pasuruthon ianggo jolma saonari. Ninna Ama ni Billem gogo soarana mangalusi Ama Parange na mandok lam hebat do nuaeng angka tortor ni Batak i. Pintor ditangkup Ama Domu pandok ni Ama Billem i. Ndang tarjalona na mandok pasuruthon angka jolma nuaeng sian na parjolo i. Tarlumobi ma di hamaloon markesenian dohot adat. Hatami hira na mandok hurang ture hita os nuaeng. Haru sikola pe jolma na jolo i so hea. Buta huruf do sude. Dohononmu andul dumenggan halak i sian hita nuaeng. Gitik dihilala Ama Domu pandohan ni Ama Billem. Songon i do Ama Domu, ndada piga hali olo mangantoi nonang na so musmus. Tumagon hohom do molo so marimpola dihilala nonang i. Alai molo dapot rohana, muba sigakna mangalapati hata. Mandok hata pe pintor olo sijulluk mata ni horbo. So maralang mandok na toho. Tumpol jala ndang marimbar dompak ise pe taho. Na tingkos do pandok ni Ama ni Parange i. Nda i do tahe Ama ni Kalara? Diampi ni Ompu si Sarma pandohan ni Ama ni Parange. Huhut mamereng dompak ahu. Ndang hualusi. Baliksa pintor Ama Domu do muse mangalusi. Toe, dok ma jolo amang uda asa hutangihon. Aha ma halobian ni hita nuaeng? Ninna Ama Domu huhut manirup tesna. Dipaune Ompu si Sarma parhundulna. Dipatingkos parpeak ni kasamatana. Dialsip sigaretna, huhut diullushon apala ganjang timusna i. Dung i dihandik muse galasna, didorguk sandorguk tuakna i. Aha do asa dohononmu andul ompunta sian hita saonari? Ninna Ama Domu muse, ndang sabar be paimahon aha laho dohonon ni Ompu si Sarma. Nanget diulakhon Ompu si Sarma hatana. Holan sian parhutanta on pe nga boi idaonta. Parrohahon hamu paritna i. Songon i timbona dohot ganjangna humaliang huta. Dirohahon ompunta i asa gabe benteng pertahanan do i. Gabe handang asa unang manunda horbo dohot babi tu balian. Disuan bulu di ginjang ni parik i, asa hot gopas parik i dihaol urat ni bulu i. Gabe laos bona bulu i ma muse gabe handang manang ambat-ambat ni musu molo adong tahi na so denggan naeng ro tu huta. Bona ni bulu i muse mangambat doras ni alogo asa hot las huta i. Ala sipata holan sian topas bulu do dorpi ni sopo. Dungkon ni i bulu i boi gabe soban, hite-hite, sige, handang dohot angka na asing dope. Sadia godang tingki dohot gogo ni ompunta na jolo paunehon i sude. Ninna Ompu si Sarma huhut mandorguk tuakna. Laos diuduti muse hatana. Bereng ma angka sopo i nang ruma na taingani saonari. So ngernger suda ari-ari mambaen i. Ida gopasna sahat tu saonari nunga adong marratus taon. Aut hita boi baenonta songon i, i ma hebat ni ompunta. Dungkon ni parrohahon ma hauma taga hambing parhaumanta sinuaeng. Ai holan batu do di toru ni hauma i sude. Boha ma roham dibaen ompunta paune-une i boi gabe hauma. Gabe boi sahat tu saonari dalan ngolunta. Ninna udut ni hata ni Ompu si Sarma. Marsada pari do antong na jolo ompunta mangulahon horja na unduk i, ninna ama ni parange mangalusi. Diuduti Ompu si Sarma muse hatana. Sopo dohot jabu na taingani nuaeng. Hauma na taula nuaeng. Parhutaan na taingani saonari. Ompunta do mambaen i. Ia tung pe so singkola nasida, alai jama-jama ni tanganna i, i do na tapangke. Jala i do mambaen hita mangan. Molo didok hamu ompunta marsada pari, so taulahon be i saonari. Ompunta marsisungkean di angka parsorion ni ngolu, so olo be hita songon i nuaeng. Halobian do i na so tolapta be mangulahon angka na uli songon binahen ni ompunta i. Ulala ndang halobian i, ninna Ompu si Sarma. Ndang masana be antong songon pandokmi. Nunga hatadingan angka pinajojormi. Nunga talu dibaen jaman na imbaru nuaeng on. Ianggo i do parimbakkononmu tu angka hita na sorang di jaman canggih on. Nunga tung ambali, amanguda. Na saurdot do jaman na masa i tu pangalaho dohot parbinotoan ni jolma. Jadi, ala nga songon on jamanna, ba nga sala hita molo so taihuthon jaman saonari. Disongkal ama ni Prengki tompu pandohan ni Ompu si Sarma. Huji mandok hatangku. Atik pe songon na biar rohangku, pintor songgop annon songkalon ni dongan. Nian adong do tohona pandok ni Ompu si Sarma i. Alai tong adong tohona pandok ni amanguda ama ni Prengki. Na naeng hatahononku, aut ma nian boi hita sisaonari, hot maniop angka na denggan pinungka ni ompunta i. Jala ndang sala mangambai angka na uli na sian duruan laho pasingkophon parngoluon on. Isarana di uning-uningan dohot angka ende ma jolo. Denggan ma tutu adong keyboard. Adong sound system panggogo ni soara. Alai ndang ala na adong keyboard gabe laos tadingkononta sulim, hasapi, garantung, gondang dohot angka na asing i. Songon i angka tortorta na denggan i. Ia haru halak barat ro marsiajar taringot tusi, ala mansai denggan diida pinungka ni ompunta i. Ningku lambok, asa unang pintor jebu soara ni ama ni Prengki. Tompu mombut au. Lomos rohangku ala manigor jongjong ama ni Prengki. Hurimpu do laho burtaonna ala ni hatangki nangkining. Songon on do antong. Tabo pandohan, ndang sai sude salahonon. Toho do pandokmi, ninna ama ni Prengki huhut songon na dihirdop dompak Ompu si Sarma. Longang au, boasa marsihidopan halak on, ninna rohangku. Mengkel suping Ompu si Sarma, dialsik muse sigaretna. Ndang na so tingkos nang pandohanki nangkining. Tutu molo manursari na uli na denggan pinungka ni ompunta i, ba hita ma na jumago nuaeng on. Nasida do na tolap mambaen angka adat dohot angka na uli. I ma na tihuthon saonari. Songon i ende, angka uning-uningan dohot tortor pe uli idaon. Alai anggo hita holan baen sega nama. Songon i hata-hata ni ende, nunga sipata alang hata Batak, alang hata Malai. Ndang huantusi mandok songon dia. Nang angka tortor, nunga olo di ginjang ni simanjujung tanganta manortor. Tingki hita pangolihon anak pe marjoget songon na marjoget na i kape i nama tortorta. Ndang subang be rohanta marjoget rap inang bao nang parumaenta. Ida ma, molo topet patortor parumaen, molo pesta pangolihon anak, nunga tortor Maumere, Lapa Loma, tortor goyang Deli, tortor gadis Melayu, tortor daging anjing dohot sayur kol. Angka i nama tortorta, ninna Ompu si Sarma hatana huhut mengkel suping. Pintor mengkel ama ni Parlaungan. Isorohon ma do hatana. Manortor ocop-ocop tangan di atas bersama parumaen dan inang bao serta subang ni tutur lainnya lah. Santabi ompung, tortor ponco-ponco do na hudok. Ndang tortor ocop-ocop hape. Dohot tortor maol meret. Daong, tortor Maumere, ndang maol meret, ninna ama ni Parlaungan, huhut mengkel imana margak mansai gogo. Ujungna gabe rap mengkel hami sude na di lapo i.